idi turi lebo na tanaya de na tutuman na nungang. Ya. Iris seputaran na yasangi kehidupan apa. Mapamula ki itampu jaji mabicu waka naram mato naracau. De? Cau narang capu lisuri pamasena pong Allah Ta'ala. Ternyata ya koyak guritonga ya roga apa ibu. Jaji ki rilebo na tananya de gaga agaga ibawa de to gaga iriseng de to gaya punai. Ya. Aga tabawa perjaji. Ya. Ini gak bawa ina tu jaji. De angka gaga ya punai de gaga Bapak Ibu sekalian. Makotoni romatu komate ki. Capak na amatenge aga toga ya punai aga ibawa. Puremana yang ngakui anuku macioga lokidi. Isalai. Ia na ampai angka ajaran agama nariki pong Allah Ta'ala salasidina sampajangi magi sampajali motene suro tawe lau mak birijama salasidina ak guru ini salaiwi waramparamu ak guru salai apa angka matu nangka waktu musalaiwi cocok nih karo ya pasti pasang ke bateta maka ada anukku ku kamu kira anukku maneng tapi nyatanya dek pana tu mate meromok ni pacutan ni anuta anun nana anak tak ya cocok ni Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumidin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rilalanna ya waktu itu syukur maraja riseraja kuasana pong Allahu Ta'ala. Nasaba ang katamona wari kesempatan pongi papole parentana. Rigo angkana isapai riranuna pongi nawat dilulunga pamasena rilino lebih rimati akhir insyaallah. Salawan dan pasalam ala salabirana Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi uswatun hasanah rahmatan lil alamin minaz zulumati ilan nur. Jamaah maghrib, jamaah safari insyaallah dimuliakan Allah, terkhusus panitia pembangunan masjid, pegawai syara, tokoh agama, tokoh pendidik, semuanya insyaallah dimuliakan dirahmati Allah. Iro idit tu rilebok natanaye masahoro ipahang risisena aguruan na agamata. Maka da iro pong Allah Ta'ala na pancaji ki tu rilebok natanaye diga akat tasaliwanna nilorami angka pada mapato pigo iparintana puangi. Namun okotoni rumancaji masalah rilalan na tutungan na taulinohi. Magai nasabak janji mulatta riolona pong Allah Ta'ala sebelum jaji ki alastu bi rabbikum qalu bala syahidana. Masompa kiri puangi rigo ritanai tamakade baja sanga dia ku pancaji ku relebok na tanai
Ni garo kira-kira musumpah muka garo matu. Ya, narik ko tuo ko rilibok na tanay. Ternyata dek na sinin na tawe tepati jancina. Dek na sinin na tawe tepati jancina. Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Olehnya itu rilalan na ya watwe aga melo yak guri madecing rigo angkana ki perlu ipakengkar ya sange agama ri aleta na tumapahang pak yaitu nak kada nabi tak mayuridillahu khairan yufaqihu fidin nigi tau melo ipataraka daraja na ri sesena po Allah taala makanja atutungan na makanja pipahan na po agama. Kira-kira Bapak Ibu nulle garu makanja ipahange kode tu memak guru. Nulle garu makanja ipahange kode tu me maringkalinga. Nulle toga makanja ipahange ko cik dimi ba melo yak gurui. Cik dimi ba me ipahang. Ini tomo-tomo lebih ke yang hadir jamaah pengajian jamaah maghrib insyaallah dimuliakan Allah. Makanya itu esangi agama pa. Perintah na po ng Allah Ta'ala aga. Maka day po ng Allah Ta'ala fa'akim wajahaka lidini hanifah. Panguloy alito ko agama mapacin na po ng Allah Ta'ala. Iya aya ipaye, iya ko ya aya andalan. Mage ya pa angka asan na cintaku kuro. Hanifah. Ya. Ayat andalan. Ya. Apa yang dimasuk kaidah itu maka da iru po Allah taala nelor ki mangulo ko agamay. Kira-kira maga wattu na tumangulo. Iya mitunulle te pangulo alena oko agamay nariko angkay sangi kasadaran. Sadar pitawe. Apa iyo ko de na sadar ni sa garangolon na. Na iya tomi tu nasadar tawe ko jokyak kalana. Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Ina tu ampai po ng Allah Ta'ala terinaku tanang. Oku akurang yang kada apala tak kilun. Dega pada umpakigune akalemu. Apala tatafakkarun. Dega pada umpakigune pikirimu. Magai. Tomo-tomo lebih ke yang kadir. Idi turi lebok na tananya. De na tutuman na nungang. Ya. Iris seputaran na yasangi kehidupan apa? Mapamula ki itampu jaji mabicu waka naram mato naracau. De? Cau narang capu lisuri pamasena pong Allah Ta'ala. Ternyata ya koyak gurito ngaya roga apa Ibu? Jaji ki rilebo na tananya de gaga agaga ibawa de to gaga iriseng de to gaya punai. Ya. Aga tabawa perjaji. Ya. Ini gak bawa na tu jaji. De angka gaga ya punai de gaga Bapak Ibu sekalian. Makotoni romatu komate ki. Capak na amatenge aga toga ya punai aga ibawa. Puremana yang ngakui anuku macio galau kidi isalai iya na ampai angka ajaran agama nariki pong Allah Ta'ala salasidina sampajangi magi sampajali motene suro tawe lau mak birijama salasidina ak guru ini salaiwi waramparamu ak guru salai apa angka matu nang kawat tu musalaiwi. Cocok ni garo? Ya. Pasti pasang ke bateta maka da anukku ku. Kamu ker anukku maneng. Tapi nyatanya dek pana tu mate meromok ni pacutan ni anuta. Anun anak tak. Ya. Cocok ni? Dek pana tu mate ye. We mana kena ngakui ni agagata anak ata? Natanyale na makaresoy. Ye. Depa na tumati na si peka-peka na.
Ya. Sampai dek nanang ke kidi maka dek angka mo pije tua we mana ke malagai ko aga-aga natanya aja tua numwe. Cocok mo gajero. Ya. Muamual lagi nanang ke mo pitu punanay. Ya. Okko ni rumon rosi dia guru maka da iya sange warampara ina tu kada de aja lalu ki gaga na sabak waramparata na tu takalu paripong Allah taala. Aja lalu na sabak wija-wija na tu takalu paripong Allah taala. Na sabak memang idituri lebo na tanaya memang de gaga to pecu ko pacobai. Ye. Wat di makadeta we nyama pawitayanu. Menyama mema sa pakitata. Tapi tanah itu ngagerik nyama petapa makada pakitamu itu. Dia mah tunai ku rasai padiku. Ya. Jadi dia tiap aku sependapat tu maka dia tanya nyamang yuku mitau. Dek salah nyamang yuku he. Maka motor si balik kena sakitnya tu di sini. Kamu kira Pak? Kita yang merasakan. Okotoni romelo ipaham madeceng nasaba idi tuo de gaga agaga ibawa mate ki matu de tu gaga ibawa makanya rilebo na tanay yasinin na yasangi anu tak me ipaki guna madeceng ye me ipaki guna si ba madeceng tite gare kome kita netong yero agaga tapunaya anu boleh kega ha anu tapunaya mako ko tamanuri di anu boleh kega ha boleh ko tamatata yero boleh ko tata boleh ke guys. Sederhana jawabannya. Sininna anu ya pune anu boleh mana ripuang Allah taala. Berarti dek na salah berikada na puangi makada inna a'toina kal kausar. Talebbi egan na papinyaman na wariki puangi. Betul? Talebbi egan na papinyaman na wariki puangi. Tapi aku tanai made ceki. Kira-kira ya rupuangi magir na leki nyama mega. Ate ni gare. Aga pas sabar kira-kira nelor na leki puangi papi nyama mega. Tabe aja tangkeli ngabangi balika. Magi na leki puangi papi nyama mega aga elo na kira-kira. Supaya manyamaki. Naleki papenyama supaya manyamaki mega nareki berarti pa meganya mata ya po idi ega panyamereki majana kada reki mega tane ke gare kega mega sukuru tananya mata kega mega sukuru tanah dari kita berarti angka masalo oko pahatta memang ni sangi atu tu ngapa de gaga to mulle pasukui pakelerona de gaga to mulle pasukui pakelorona iya minawat di suku nareko sandre kiripuangi makko memang ni taru adan na puangi realita iya na tu ampeng ke bahasa tomatori pau maka da iya to mitu tau manyamang tau macem pasikwa bahasa ugir de ia mitu tau manyamat tau macam pasikua ia kong kato tarima akademi carana coban na cenene beningi andai kata umpama misalnya utaneki biasa ni runtu tau manyamat ko napa wiro digaga deh makanya karena hidup ini berproses dari waktu ke waktu maka perintahnya adalah pergunakanlah waktumu dengan baik. Nasaba angka waktu matu nompori ko sesekali. Melo ko nade mulai. Jadi tak boleh yule paki guna memang ni. Apa mana satu Pak? Silang wasilit na koto magala pigo agaga na koto madodong. Betul? Jadi makanya agama milih pekanjaki. Salah si dina syarakna. Aga na ilora po ng Allah Ta'ala nangoloro ki mangolo ko agama. Syarakna adalah pacingi alita.
Magi ne suruh ki pacing aleta na sabab angka syara nakibua puangi aga nakibua syara. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ia puang Allah Ta'ala liwat na pujin na tau macai toba na ia tau macai mapi pacing magai na sebab sebenarnya dasar tadi tau mapaci ki jaji mamin mauludi yuladu alal fitrah, iaitu dijaji dalam keadaan suci bersih, dan Allah yang menciptakan kita maha bersih, dan Allah mencintai yang bersih, dan yang diterima amal ibadahnya orang bersih. Bersih hatinya, bersih pikirannya, bersih syariatnya. Itu Bapak Ibu sekalian. Termasuk yang selamat di hadapan Allah adalah yang menghadap dalam keadaan suci bersih. Itu teman-teman lebih yang kehadir. Makanya dalam hidup ini digaga atau digado sana, digatau digata salana, digatau digata kelupanganna. Makanya salesit disyarat puang Allah Ta'ala aga nakibuar ki untuk macam dia perin ngerangeng rigo angkane si di syariat rilalen ajaran agama ta kelima sia sosiwan ni tawe masempajang angka pengulo na aga nomor si di manca di syariat ni manca di kebiasaan ni realita sebelum masempaja tawe mo ni radio na masigi ye tanai ki gare ya komoni ni radio na masigi aga kuatita kwa kaleta cawi betul cawi betul itu kama kerpa kaya narup syarat nak kibuar ki pong Allah Taala masalah wa radio pede macawi ya bangi tawe macawi lada ni kama tawe tame betul iya mini masempajang itu Bapak Ibu sekalian. Ia rupa peringeralopo. Agama na tu. Apa angkat oje tu tahu makadai. De piga pengoli. Miko yoli. Mapa? Melo ko ya sule kangang. Ya kalolo kenapa melo kedo. Nak kada de piga pakedo. Melo ko ya lesa pakator. Ida pa pakai doe polikege kesadarannya Allahu Akbar ya ko angkani Allahu Akbar realita dengan sendirinya kasadar ki dega aga na uleta pa ya de naga uleta ulena manipuange ide makuraga manipigau ina perintangi puange. Tapi angka pa mesti ipakangkar realita pemahaman luar biasa harus ipasadar agar pa ia pong Allah Ta'ala degaga pangkau kena umakna atanna napasia-sia wa may ya'mal mithqala zarratin khairan yarah nigi tau pigau dece namo mani maga bicuna tatta inawala puangi decing yeah. Jadi dia tu gaga sia-sia apa? Sesangi jema-jemang. Selama mapede cemuki, dia na wat di na pakasiasi ki puangi. Memang saya sangi kehidupan kia sepacoba, tetapi dia gaga dia sia-sia. Dia na pada taulinoi mareke pak makita. Ya ko taulino makita pak maromo anu mega na pak de. Betul tidak? Anu angka ipade ia pong Allah Ta'ala namo maga bicuna de na pasia-siai de na pade tatai angka nilaina ia na ro ampai pa ia ko isuro ki mapede ceng aja je takada matupi magai puange suro ki tanai ni gare ia ko isuro ki mapede ce takada matupi kira-kira magar papinadina atau masuroi. Ha? Kau suruh ke makada pigau cedaya nak kada jolo matupi. Maga papinadita. Masa ni pasuroi. Ah, okey. Utanai sigar ugilingi. Magar papinadita kira-kira ku milau kitu akada jolo matupi. Ha?
makir ka pada timbal balinya. Na iya ini mega meki ande ti aicho. Tappa melo bawa jaji. Isure ega paje pengantarana. Ega pa alasanna, ega pa bicarana luar biasa, ega pa dan segalanya. Padahal angka melo ya katai, melo ki ya kong kaipuran nu masija ki na bernapuran nu puangi. Makanya selesai di kaidahnya, aku raga ki masija pigau ina puelo ipong Allah Ta'ala. Makanya ni kira-kira pahatero? Ya. Bapak Ibu, na yero idi paturi lebo na tanay. Na mana saja yang ngolo ye. Na melo ki mate. Angkat ya mate ko. Ya. Angkat ya mate. Melo mana mo ki mate. Melo ni. Hah, ayasan. Melo manomo mate tapi aja jolo. Oke rede magai kira-kira tu makada jolo. Ya. Ya. Kira-kira garo ko makada ki jolo ir watu yila wer ipaki udah made cemuga. Deto kana tu merilau tanjenga justru malah pede mabela mirialena. Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Kang makan jalak datu yang keling ku makan dia we katau. Makwa. Ditungo mananule na di na lo. Mapidicing. Ditungo mananule na di na lo masigi. Ya. Daripada makan dia ia mananalo masigi mati mani. Yero lagi lau lai bawa mani tanyana alena lau ya carana dena nak dan jadi kebiasaan ko masyarakat yang makada yo ko mati tahu kanjano ke masigi ya sempajangan ai engkatunga ka patau dena kena puja masigi nama nai lemma tu Bapak Ibu sekalian. Dan ini peringatan apa peringatan Allah Ta'ala kalima kisah sosiwani. Tapi tidak sedikit orang mendengar panggilan Tuhan, mendengar peringatan Tuhan mengatakan alhamdulillah, cedek bawang, ya mau mega, hai, tak masih waktu. Hei, dia sedih, hei, maka tak peluru sih, iku ada yang mau mahinga, kada dia sedih tak masih waktu, wajib nak kada masih disiaga tu etan, waktu mula beke. Tapi itulah hidup. Makanya engke agamai ipake untuk si peringerang. Yana tu ampeng ke kokaidana Nabi ta maka da dinun nasiha. Iaitu agamai asi peringerangan. Apa si teruan dalam madeceng. Asi pengajaran Bapak Ibu sekalian. Makanya rahasia orang hidup ya, rahasia orang beragama itu satu. Mau menasihati atau mau dinasihati. Apa digatau suku ya. Tapi dek nasi di dua atau cede dia memang kali ngapa ngaja alena to panasan natanya alena maka dia na jaji na ya ku agama pak rahasia na mau tak mau harus berani mendengar nasihat atau berani memberi nasihat. Kenapa? Karena memang ia meroboh kota, ia roboh kota. Nah sebab ia na romaturo, ia na romaturi pangolor ripuangi tanggung jawab. Mu peringarangi moga alemu, mu peringarangi moga keluargamu, mu peringarangi moga taulinoi rilalan na tutungamu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya, itu Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya dalam hidup ini yalenni benting aleta aga selesidina benting ri aleta selesidina nampak guruan kanangin dia baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya.
Kamakor bacaan Pak. Aga ya Pak. Tumilaw alinrungan. Kenri ki milo alinrungan. Okori po Allah Ta'ala. Aga ilaw ki supaya aja nagoda ki setan. Aja naganggu ki setan. Coba negara. Magiro setannya. Setan itu nanti dibelenggu dan dirajam di hari kemudian, disisa di hari kemudian. Jadi itu syukur maraja. Angkana mo siaga egan na paperingeran na pangcaji pongalata lari lebo natane na sabari iero idie kada tasala kita kalupa ki dan segalanya tari angke agame palisu kiri lalan na puri pongalata. Apalagi dia sang itu magama, apalagi dia sang itu pas sempajang, angkat tari lori puang Allah Ta'ala agaro ihdinas siratal mustaqim. Opuang patironga kak lalam madicing, patironga kak lalam malempu. Kege lalam malempu inasa puang Allah Ta'ala siratal ladina an'amta alaihim lalan na tau na puryowi puangi. Ya, tanah ini gare. Tisa garoke gatau na puryo puangi. Ya. Tisa moro tau na puryo puangi. Ia tau na puryo puangi ke gai. Ia mitu na puryo puangi tau mapatoy pigau perintah. Ya. Aja hatakada ia mina puryo puangi Allah Ta'ala ko sogi tahu Pak. Na puryo mema sa puangi Allah Ta'ala tau sogi tapi tau sogi mabasen na mapato pigau agama. Ya, ya kau sogi nama seke nama cingkan dena sempajang, na puryo mo rupanya kira-kira, tidak mungkin Pak. Nah kedai dena puryo pang nengkar orang pada tiap aja tiap sapu cocok nih Pak. Justru wat dijadi menurut Pak kita mata tak warang para tak lebih gana, tapi degaga nyamar di papina dina magai. Nakalulu waramparang denu lepakat tai. Ya. Itu Bapak Ibu sekalian. Magi Pak, ko tanpa sadar merepe wacara maya ye maka dah tite je gare. Ke gaji anya menyemengi mega to cede. Ha? Ke gaji anya menyemengi mega to cede. Ha? Ya. Ia miannya menyemangi Pak Cik Dek. Apa ia megah lasa ulu? Ya. Aja mau Pak Andre mua. Ya, Andre. Itu roke koyolota sibaki panno. Na leleta tapa makade perintahnya capuki. Menyamar papina ditamite rogagai. Andre he. Ongkota topa. Kok bita tu apa? Tetapi penuh koyolota na lele tapi ne suruh ki capuri yakin 1000 yakin. Namo ongkota namo kaminat tapujie yakin sterestoki mitai. Magai de nulle patta mamaning watana. Betul. Itu Bapak Ibu sekalian. Nah, iya miniannya menyamai Pak kota mata cede. Siaga to mi lupo na yawatangi me. Siaga mi andre mulet tamay Pak. Iya. Kira-kira komande ni coto talu panne, talu mangko. Kira-kira mapa ni rupa pinadita? Ha? Buca ni? Ya ko tambay pisipan ne? Ha? Ya ko tambay pisipan ne? Aga kira-kira lunrata poleng atau lasa? Nah, itu Bapak Ibu sekalian. Jadi makanya dalam hidup ini kita dibimbing agama. Ya. Makanya agama makadami la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. De ubabani koko de mulle pigau imullewe. Ya. Pigau imulle. Salasidina tak buli tulle. Talame manisala areta. Talame manisara aleta. Apa ia tu ko tawi manitaran nuang ai. Salah cedek mak dan mak bakasaboki.
Betul tidak? Apa dia ceme mani je? Akka malak me mani. Apa meki maga ko poli ni tapule. Melo ki na dena ne rulle. Tapi puange genale ki garsi pigau igangkan na mulewe. Sehingga insya Allah setiap amalan yang kita lakukan tidak pernah menyusahkan hidup kita. Kenapa? Karena Allah tahu batas kemampuan kita. Itu jamaah maghrib, jamaah safari insyaAllah dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya sekarang kita coba semangati diri kita. Semangati aleta, maka dah upan-upannya, upasia-sia waktuku, iya matorogi. Iya. Upan-upannya iya mato, dia upaki nama dia cengi kesempatan narik ya pongan Allah Ta'ala, iya mato non bisa sekali. Itu Bapak Ibu sekalian. Makanya dalam hidup ini nilora ni pong Allah Ta'ala peko carata ni pengulu alita ku agama mapacingi supaya aga matenangi pakalinongi menyamang ya kalengi menyamang papinat dingi na menyamang yoloi sinin na urusata walaupun setiap urusan pasti ada tantangan masing-masing, tapi Allah yang janji wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Nigi tau makanja tauna makanja tepat na ripong Allah Ta'ala pasti yaring alomua tu rilibok na tanai. Jadi itu nak jancangi puangi pak tania asugireng tapi alomua boleh di sini na urusangi. Ya, itu Bapak Ibu sekalian. Nyamak kami na malupu tu sebenarnya irasakan nariko angkana yurus malumuna. Iya. Yang kana yurus malumuna, angkana yurus malumuna. Ukon itu mundur lunratna atu tungangi pak. Tapi ukoto ni rita perina angkana yurus tagalana. Angkana yurus tagatuna, angkana yurus deje gaga mesi runtu. Koto ni tu mundur paina pak. Tapi aku miki mitel lunratna tu tungangi angkana yurusu natulolongan na alomuang. Peko cara lolongan ni rupa narik ko na perintah ki pong Allah Ta'ala alomo to ki je pigau apa puangnya mariki alomuang tania taulino pa pong Allah Ta'ala maturoi atina to yewe si bawa nasabari malomo atina tawe kedo lomo-lomoi urusat ta Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ni ruka apa? Iya. Mudah-mudahan nakaling ka jito sa liwangnya. So mudah-mudahan aksa na kampungnya cakwala. Ya. Mudah-mudahan tu cakwala nang kalingnya cara mai na malomo manang aje na baja kedo lo masigi. Ya. Apa yo kowite masigi matunga-tunga te melo palwangi. Ya. Matunga-tunga te vita me palwangi. Magi na melo itambay makoro na sabak sadar panitia maka daya ko makwe chika na denale pa kampungnya. Ya kalau mana ni? Tapi magi rumah tu ko jaji de to nalai. Apa de nalau? Jadi mudah-mudahan baja insyaallah. Iya. Insyaallah mudah-mudahan baja insyaallah pede marwai biri jamaah. Lebih pematu nariko deni ga pasaparie nompori ni tepat tau cekola nasabari maka da beto mabile lagi pole pinrangi pole benteng pole tiruang ya la calimpoy pole la bolo pole mapai ya pole bulu pole la palopo bali bulan masih gede na lau kama kero mudah-mudahan tak dampai kah dia jaga toko singgung upa utomi ha to kan makome de cengi pak sioli me apa tahu iya ko tu makuragamo angka irekeng iya pak makadet mutu to matawi itimbang makapa tan ditimbat digagai iya kong kamo makapa pura yan rasa-rasa yang kamo tu rekengan na makapa daripada di sisa gah. Ya puramu arumangoli to cakwala. Ya ko bangi tawit tabali wi Allahu akbar.
Ya ku makadeni hayya ala salat mana nu masempajang alamanan ni pakai tamadekan jae. Ya. Insyaallah mudah-mudahan nalumui dalil tepung Allah taala na segini atu tungeta nariki keluarga bahagia sakinah mawaddah warahmah dan insyaallah mudah-mudahan kita dapat anak saleh-saleh semua dan insyaallah mudah-mudahan kita kembali di hadapan Allah dalam keadaan beriman dan bertakwa kepadanya. Lebih dan kurang yang diakan akhir kalam. Allahumma arhamna bil Quran, Allahumma dakhil jannah bi syafaatil Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.